51-нче ултырыш Илсе Гайса Ирекле фикер клубы. Һаумыгыз, егеттәр, һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле көн, башкорт иле, урыс дөньяһы тарайһын, хан ягыннан артыгыз, әмин. Бына ысынлап та без дә бер елга якын адна һайын очрашуды оештырып барабыз. Был ел эчендә без нимә турында гына һөйләмәгәнбездер, име? Без башлаган сакта теге бик шундый авыррак ине, уңайһыҙыраҡ ине, үҙебеҙ дә теге экранға, камерага эйәләшмәгән инек әле. Хәҙер инде эштәр күпкә еңелерәк, шәберәк бара. Ишморат та таңдан иртүк үк торорға өйрәнде, Руслан да һуң ятырға өйрәнде. Теге һәр беребеҙ эйәләштек инде хәҙер, шулайыраҡ күҙ алдына килә. Сәлам, дуҫтар. Беҙ тағын әҙерләнмәйенсә һөйләшергә лә өйрәндек. Элек әҙмә темаларҙы ҡарай торғайныҡ, шуның менән бәйле бер-ике яуап әҙерләй торғайныҡ. Хәҙер һуңғы бер нисә ай бына теге тапшырыу башланғанға хәтлем, хатта нимә тураһында һөйләшәсәгебеҙҙе лә белмәйбеҙ. Шуға шап-та-шоп алып китәбеҙ ҙә барабыҙ. Беҙгә теге нәмә бит, теге БСТ йә булмаһа, теге башҡа телевизион, теге нәмәлә тапшырыуҙарҙа кеүек, йә булмаһа, теге махсус телеграм каналдарда кеүек беҙгә бер кем дә бер нәмә лә түләмәй. Шуға беҙ нәмәкәй ирекле итеп, рәхәтләнеп һөйләшәбеҙ, үҙебеҙ тема үҙебеҙгә һайлайбыҙ. Шулай. Нисек бар шулай инде. Аллаға шөкөр, 51-нче тапшырыу шулай дауам итһен. Амин, амин. Байрам бөгөн, байрам бит. Иртәнсәк балаларҙы алып мәсеткә бардык. Мәсет туп-тулы кеше. Бөгөн мосолман балалары бөтөнләй мәктәптәргә балаларын ебәрмәгәндәр. Күп яҡта шулайҙыр инде. Барыбер теге намаҙҙан һуң балаларҙы икеһен дә апарғайны мәктәпкә. Ярты мәктәп юҡ дип ҡайттылар икеһе лә. Хатта христиан балалары ла ярты бармаған мосолмандарҙың байрам итеп бөгөн. Шулай инде. Шунан эшкә киттек инде. Бында теге байрам нәмәһе юҡ, атмосфераһы үтә юҡ, ысын әйткәндә. Әҙерәк һағындыра инде у яҡтан, бигерәк тә Башҡортостанды. Ысын әйткәндә, ысын дуҫтар бөтәһе лә шунда ҡалды. Бында аралашырҙыҡ үтә кеше лә юҡ. Теге беҙҙең кеүек ошай ихластыр инде бер барарлыҡ, ләкин теге менталитет икенсе төрлөрәк булғас, башҡа мосолмандарҙың улар менән теге ойошоп китеүе теге ошай яҡын ғына итеп бер-береңде тойоп, ошай ҡосаҡлашып, һин дә мин теге йөрөп улай булмай, шуға у яҡтан әлбиттә ҡыйыныраҡ. Шуға тиҙерәк ҡайтып ҡауышырға ярҙам насип итһен. Байрамдарҙы үҙебеҙсә иттереп, үҙебеҙҙең еребеҙҙә үткәрергә яҙһын, эйе. Руслан әйткәндән һуң өҫтәп булмай, бер нәмә лә ҡотлап ҡына китәйек бит. Бөтәгеҙҙе лә байрам менән ҡотлайбыҙ. Ҡорбан байрамы, Алла Тәғәлә изге ғәмәлдәрегеҙҙе ҡабул итһен. Салған, ҡылған ҡорбандарығыҙҙы ике донъя бәхет бирһен. Бына Руслан әйтә бит, теге өйҙәге һымаҡ тип һиҙмәйбеҙ тип, был шулай. Теге өйҙәге кәйеф һымаҡ түгел ул, барыбер. Һәр бер халыҡ үҙенең илендә, үҙенең өйөндә һымаҡ. Беҙ тышта йөрөгәндә ул барыбер сит кешеләр, бит. Теге матур ғына һөйләшһәң дә, йылмайышһаң да, ҡосаҡлашһаң да, ул барыбер икенсе кешеләр. Үҙеңдең өйөңдә һинең туғандар, яҡын туғандар. Бына шулай үҙ илеңдә ул иң яҡын кешеләр. Быны аңлар өсөн, әлбиттә, сит илдә йәшәп алыр кәрәк. Күп кеше сит илдә йәшәмәгән, белмәй бит инде ул. Бына күп кенә мәсьәләләр, бит. Һеҙ сығып киткәс кенә аңлашыла. Тегендә булғанда һеҙ улар тураһында уйлай алмайһығыҙ. Кешенең мейеһе улай эшләмәй. Шуға кем мына тик яҡшы яҡтарҙы ғына күрә, сит илдең, мәҫәлән, эш, аҡса, матур йорттар, матур машиналар, был әлбиттә теге был донъяның матурлығы, яҡшы яҡтары. Ләкин һеҙ йәшәгән ерҙә лә бик күп бәхет төрҙәре бар. Бына шулай, ҡыҫҡаса. Бик дөрөҫ. Тағы нимә өҫтәп әйтәм тигәйнем, беҙ өйҙә саҡта Башҡортостанда, Мәскәүҙә йәшәп киткәндә ҡорбан сала торғайныҡ мына. Бараңда ҡайһы берҙә бер ваҡыт 24 һыйыр һуйҙыҡ Толбазыла, хәтерләйем. Ҡыш көнө ине ошолай теге баҫыу вис ҡанға батҡан ине. Һуғыш үткән кеүек, шулай ине инде. Шул тиктем өлөштәр күп ине, бөтәһе лә бирә, теге еткереп өлгөрөпмәй. Шуға мин хәтерләйем, 3 һыйырҙы үҙем һуйҙым, шунан 4-нсеһенә теге ҡул бармай ҙа була, һиҙелә бит инде. Ишморат беләһеңдер бит мына. Бер
bir nemени үтсең bir секте, онан соң тиги еллей баштасаң уже уга тул тиги малга терге ярамай шуга бусакты башка егиттерге берип ушулайтып маз бугайнак энди. Мында мына тугыз ел жашайм, әле bir корбан көргөнүм да жок. Салуу bir жакка эбет. Корбан көргөнүм да жок. Кайда ким барып сала мен аларды билмейм. Мында бүтүн эмеле махсуслаштырылган, махсус урунга баруу керек, махсус заказ берүү керек. Уну телехел әлле кайда ким менен аралашырга ысын айтканда берем эле билмейм. Шуга күрә мына ниченче ел инде тиги акчаны жиберем деген гаиле исемине элегерээк көбүрөөк Башкортстанга жибере турганын муңгу убакытта эдерээк немекей бәйләнештер элекке көк түгел шылтыратып караң, шута таба алмайдар. Кайерда бүткөн дидер мына хәзер. Авылдар менен сөйлөшөм, авылдарда кайерда элекке көк жок деди. Корбан хайлайм дигән уныгыла бер мәшәкатькә әйләнеп киткән. Шуга соңгы икенче ел ысын әйткәндә Грузияга бардым. Грузияда достарым бар, шулар тиге салалар. Ләкин onun da hakkılı артып бара бит. Былтыр хәтерләйм $200 генә. Быел ничә булып киткән? Юк, 100 икән дә былтыр. Быел 260-70 шу бер дол тиге нема инде? Хәердән бер өлеше, етенәң бере. Шуга у яктан да кыйнрак, ләкин нема инде? Аллага шөкер, хәлдән килгәнчә шу үтәп торабыз инде. Шуга Башкортстанда яшәгәннәр кадерен белегез. Күп нәмәләр тиге сит яктагы көк түгел. Әлбәттә, онда да үзенең теге ыңгай яктары менә Али Ишморат хәзрәт әйтмешләй, бик күп шуны нәмә хөрмәт итеп, кадерен белеп яшәргә кирәк. Мин беренче һәм һуңгы тапкыр Мәрьям тугас корбан салдырткан идем Лос-Анджелеста. Бала туу исеменә әйт. Кыз балага бер һарык җитә тиенләр дә без бер һарык шуннан кунактар сакырып, Коръән укытып, шәйттереп табын үткәргән идек. Исем куштырдык. Күпме торган хәзер унытканмын инде, 12нче ел бит инде ул. Менә баруыбыз гарәп теге бойня диләр бит инде. Хугым хуя торган урыннарында гарәпләргә Сират Ныгъдурине без бер төректе табып, ул төрек һөйләшкән Мексикан фермеры менән һәм уның бойняһында теге заказ ала да, шулса һарык һатып ала да, шуларда хуеп тараткан иде. Шул гына хәтердә. Төрек агае ярдәм итте ул яктан. Яхшы, әйдәгез байрамды әзрәк калдырып торабыз, төп темаларга күсәйек. Башкортстандагы төп тема миңа калга ул Туймазы районының Кондра авылында булган шартлау, Сираттагы шартлау безнең Башкортстанда булган атналарның берсендә без Нөрлеләге, Иглин районы яңлышмасам, шартлау турында һөйләшкән идек. Теге әкрен генә безнең Башкортстандагы нефть хаклагыстары яки нефть эшкәртү компанияларының продуктларын яндыралар дип әйтәйемме, яна дип әйтәйемме. Бына икенче усрак Украин тираждары түгел дип баралар. Ике усракта ла янгын үзеннән үзе килеп сыккан да, менә шулай янып, бик зур зыян килгән, әйтәйек, Кандырала 8 җир өсте резервуары янган, зыян килгән дигән сүз бит инде. Әз түгел. Украиндар, теге Украин мәгълүмат сараларын караһаң, унда улар безнең тираждар төшкән диләр. Нисек тә булмаһын теге, нисек кенә булмаһын, бигрәк тә бул Туймазы булгасын, безнең районга, безнең авылга якын. Ара шуңа хугыш безнең үзебезнең җиребезгә лә килде ысынлап та. Һеҙҙең был хаҡта әйтер фекерҙәрегеҙ, һүҙҙәрегеҙ булырмы? Бун бер үҙенсәлек күренә бит ошо яңылыҡтарда. Хәҙер улар теге һиҙелмәй генә үтеп китә. Иғтибар иттегеҙме? Элек теге күпме һөйләй торғайнылар, фотолар, видеолар. Хәҙер мына шул Туймазы тураһында бөтөнләй ишетелмәй үтте бит инде. Әйтерһең булмаған ул. Мына был да үҙгәрештәрҙең бер төрө. Теге өҫтән төшөрәләр. Шундай әмер, бойороҡ, видео һалмағыҙ, һөйләмәгеҙ, тираждар бәрҙе тип әйтмәгеҙ тип, мына шундай әлеге ваҡытта вакуум бара. Һәм ысынлап та ниндәйҙер мына яңылыҡ алам тиһәң, Башҡортостандан хәҙер һуңғы ваҡыт алыуы бик ҡыйын. Кешеләргә яҙың бит, һорашаң, күп кеше үҙҙәре белмәй. Мына интернетта нимә бар? Беҙ күпме ала алабыҙ, улар ҙа
шулай гына белә инде. Теге урындагы халык күп нәмәне хатта хәзер үзләре лә белмәй. Был ысынлап Айгөл дөрес әйтә. Һугыштың теге үз өенә кайтуы һәм аҙаҡтағы әйтеп китербеҙ, Сәпибет, һәм әлеге ваҡытта мына һуғыш, ҡәрҙәштәр, һәр бер өйҙөң эсенә керә. Был яңы кимәл, ебет. Элек улай булмай торғайны. Элек ауылға берәй егетте алып ҡайталар да, теге үлгән егет, күп кеше уны хатта үҙе лә теге белмәйҙер ул яҡындан бер ниндәйҙер, мәҫәлән, контрактҡа киткән берәй кеше, ебет. Мана һуңғы ваҡыт хәҙер һуғыш керә башлана һәр бер өйгә. Ярай, хәҙер әйтәйек, бит, мана мобилизация тураһында беҙ күп һөйләнек. Һуңғы ваҡыт мобилизационный предписание тигән бер ней бар, ҡағыҙ. Ҡағыҙ тип нәмә инде ул. Пункт. Ана шуны тарата башлағандар төрлө кешеләргә. Теге запаста булған кемнең медицина белеме бар, кемнең ниндәйҙер тәжрибәһе, ҡасандыр хеҙмәт иткән, запаста бит инде. Мана шуларға ебәрә башлағандар. Ана шул мобилизационный предписание тигән нәмә. Ҡәрҙәштәр, пландарығыҙҙы шуға күрә ҡороғоҙ, әҙер булығыҙ. Тимәк, дөйөм мобилизация ысынлап та әҙерләнә. Бына шундай бик яҡшы хәбәр түгел, әлбиттә, ләкин ул бар ысынлап та. Төрлө ерҙә һөйләйҙәр бының турала. Шуға һаҡ булығыҙ, пландарығыҙҙы шуға күрә ҡороғоҙ. Әйткәндәй, мына ни, бөтөн нәмәгә тәьҫир итә ул. Ошо әҙерлек, теге паспорттарҙы, сит ил паспорттарҙы биреү, шан сиктән сығыу, Белоруссия аша хәҙер сығыу ҡыйынлашҡан тиҙәр, ебет. Әгәр иғтибар итһәгеҙ, төрлө яҡтан шундай яңылыҡтар әйтелә. Бөтөнләй уйламаған урында кешене туҡтаталар икән. Мәҫәлән, теге сит илгә сыҡҡанда, унда бит инде аэропортта бер нисә кимәл бар. Тәүҙә һин бер ерҙә күрһәтәң, үтеп китәң, икенсе урын, өсөнсө, һәм теге сығып киттем генә тигән ваҡытта кешене бүлмәгә саҡырып алалар да, теге һиңә сығырға ярамай тип мына туҡтаталар. Шундай осраҡтар бар, белеп ҡуйығыҙ. Үҙгәрештәр бара, ҡыҫҡаһы, мобилизация менән бәйле төрлө үҙгәрештәр бара, күренә, уларҙың факттары бар. Беҙ әйткән ошо мобилизационный предписание хатта ҡатындарға килә икән. Ҡатындар теге медицинаға уҡый бит инде. Ҡайһы бер ҡатындар һалған, мына миңә килде тип, теге фотоларын хатта күрһәтәләр. Яндекс менән Гуглдың теге статистикаһы бар бит. Ана шунда ошо ике һүҙ, мобилизационный предписание тигән нәмәне ҡарау 4 тапҡырға артҡан. Һуңғы айҙарҙа ғына, мынандай, март һәм апрель. Мына шундай. Был теге нефть һаҡлағыстар менән бер йәһәттән яңылыҡ, һуғыштың беҙгә кире ҡайтыуы, мобилизацияның әүҙемләшеүе. Был, ҡәрҙәштәр, ҡыҙғанысҡа ҡаршы факт. Мин Ишмуаттың һүҙҙәренә өҫтәп, уның тоғролоғон теге терәк булыр өсөн шуны әйтеп үткем килә. Бер дуҫым бар, табип-хирург инде. Нәмәкәйҙә эшләй. Скорый помощта оҙаҡ эшләне. Шул үткән аҙна ғына яҙайыны миңә мына әле предписание елдетеп, ләкин аҡса тәҡдим итәләр тине. 1 йылдык контракт эшләргә лә, шунда теге яра алған һалдаттарҙы шунда операция эшләргә, тегергәрәк, теге йыртылған, белмәйем, теге төрлө яралардан аяҡтарын, ҡулдарын, шунда предписание килде тип әйтә ине. Шуға мына мин әле Ишмуаттың әйткәненә ысынлап та теге нәмәкәй. Ниндәй тәле живой пример инде. Өрнәк бар минең үҙемдең дә тормошомда. Шунан теге дрондарға килгәндә Украинаның тактикаһы ныҡ алмашты. Мин статистика күреп ҡалғайным 3 көн элек. Һуңғы бер ай эсендә генә 200 теге бензин ташыусы йөк машинаһын шартлатҡандар тип. Хатта хәҙер теге ана юл бар бит әле теге Кырымға алып барған. Шул юлдан бөтөнләй машиналар йөрөүе лә туҡтатылған тип. Һәм хатта нәмәкәй Рәсәйҙең эсендәге күп юлдарҙы Украин дрондарҙы үҙҙәренең контролдәренә алып, мына әле генә мин әйтмешләй, 200 машинаны шартлатҡандар тип ишеттем, бензовозды. Хатта хәҙер күп теге ҙур шу йөк машиналарын йөрөтөүселәр бензовозға ултырырға бөтөнләй теләктәре юҡ тип ишеттем. Шуға күрә
Уларның Башкортстанга килеп шул бензовозда шартлата башлауы, моны әлеге моны теге Украиналагы тактиканың, теге хугыш тактикаһын алмашуы турында ла күрһәтә. Хәзер улар теге зур, тимәк, дроннар ла уларның бигрәк күбәйгән бугай. Теге зур нәмәләрдә генә хәзер заводтарда шартлатмайдар, ә хәзер әзмәл кайда теге бензин бар, теге резервуарларда шартлаттылар, хәзер резервуарлардан уже нәмәкәйләргә, йөк машиналарына күсә баштадылар. Шуға без буны тагыла күбәйттек инде. Ысынлап та теге бензин кризисы булуы бар. Хатта бер-ике экономист тыңлаганным, теге резерв бар бит инде бөтә ердә, бөтә калаларда резервтар бар, бензин резервы бар, нефть резервы. Әгәр менә ошулай туктамаенса, ошо шартлату сәясәте дәвам итсә, 200 айдан бензин менән бәйле бик зур проблемалар башлануы бар тине. Шуннан бүген тагы бер яңалык күреп калганым, Путин дизель топлива һәм авиационный топливаны бөтенләй Рәсәйдән тышка хатуды сикләгән дип. Ни өчен дигәндә, Рәсәйнең эчендә итмәй. Элек бит аны экспортка ебәрә торганлык, бигрәк тә моны әлеге моны Хормуз проливында булган кризис аркаһында былай да теге самолеттарга йөкләнгән керосин етмәй ине. Рәсәй күп ерләргә хатайын, чөнки эстә барны. Ләкин хәзер Рәсәйдә лә бөтү сәбәпле һәм дистопливаны, һәм шул авиационный керосинды Рәсәйдән бер кайда сыгармаска булгандар. Шуңа ысын әйткәндә, нәмә инде. Ул яктан да безнең мәсьәлә катмарлашып бара. Без хатта шаяртып күтеп әйткәнек, атта йөргә өйрәнегез дип. Шул вакыт килеп җитүе лә ихтимал. Бензиндың кәмеүе тураһында хәбәрдар ишетелә бит инде. Бүгенге көндә оккупацияла калган ерләрдә генә түгел, Россиянең башка төбәкләрендә лә шулай ук бензинга дефицит кисерәләр. Һәм моңа өстәп тагын бер яңалыкты хәбәр итәргә кирәктер мөгаен, Башкортостандың районнарынан Башнефть заправкалары китә тиебрәк күренеп калган ине. Кемдә өстәмә хәбәр булыр? Онда 10 заправканы ябалар дип ишеткәннем. Ишмурат хәдәр гафу ит, мин һөйләй башлагас. Ул нәмә инде, ул экономик яктан нәмәнең Роснефтьнең сәясәте ысын әйткәндә, ни өчен дигәндә, әгәр берәй бизнес объекттан акча килмәй икән, улар уны ябырга тырыша. Мәсәлән, Башнефтьте һатып алгандан соң улар беренче нимә эшләннәр, хәтерләйһегезме? Башнефтьнең эчендә булмаган, акча китермәгән бөтен теге активтарды, пассивтарды сыгарлар. Мәсәлән, берничә теге ял итү базалары бар ине, һәм балаларның лагерьләре бар ине. Шуларны бөтенен дә хатып беттеләр. Тик теге акча эшләрлек кенә объекттар кулларында калды. Хәзер уларны ла иләп сыгарып, кайһыны әзрәк акча килтерә, я булмаһа теге ширкәтте минуска батыра, уларны ла хата баштанлар. Шулай инде. Нимә оптимизация дип әйтәләр бит инде. Оптимизациялек теге мәктәптәр белән бәйле генә эшләй торгандар, шуның хастаханалар белән бәйле хәзер үзләренең бизнес объектларына ла барып җитте инде. Хәзер тик акча килтергән объектларына кулда калдырырга тиеште. Тырышалар, ни өчен дигәнгә, минуска эшләй бетләһәләр. Оптимизацияны башкортчага матур гына тәрҗемә иткәннәр беләгез инде. Нимә дип? Оптимизация. Ишеткән югы. Мына ошо яңалыктардын юсыгында тагы бер хәбәр бит. Бу интернетта күрелгән нәмә түгел. Иптәшләр һөйләне. Теге туапсыга кешеләрде ебәрә башлаганнар икән Башкортстандан. Башкортстанда нефть эшчеләре бар бит инде. Мына буны бәлки бер көндә әле һөйләгән булмагандыр. Шул нефтьчеләрде ебәрәләр икән туапсыга. Бу ысынлап та әле яйгандар, ниндидер төркем сыгып китәләр шул якка. Чөнки ул якта теге бәлә, кризис, унда эшләр кирәк, теге тергезер кирәк, шартлаткандан һуң емерелгән нәмәләрне. Шул Башкортстан эшчеләрен ул якка алып китәләр икән. Мына шундый бер кызык яңалык. Башнефтьтең ябылуына килгәндә мин караным монда. Иян-Сура районында 2 урында Бүздәк һәм бигрәк тә нимәгә әйтәм бит. Аяндым Тәвәккән авылында ябылган. Бабайдың авылы Тәвәккән. Күкәрсен районы Тәвәккән авылы. Онда Башнефть була торган.
Ул ана шул эргәлә яшәгән кешеләр өчен үзенә бер күрә бер кыланыс та инде. Тәвәккәнгә йөрөйҙәр. Теге Биккестән, Теләүембәттән, Аҙнағол, Беляк, теге Ырымбур яғына унда Алмалы тигән авыл бар шикелле. Мин әле ни Мгм. картаға киреп ҡарағайным, ул күп ауылдарға ни булған. Шул заправка, Уңайлы, тәүәккән. уңайлы. Ни ауылдың эсендә бара уйлап ҡара. Ни Башнефть тора бит. Ауыл кешене ни бит инде ул ана шул бензин табыу үҙе бер айырым мәсьәлә. Һин ҡайҙалыр барырға тейешһең. Хәҙер ул тәүәккән дә булмаһа, тимәк, һин ҡайһы яҡҡа, белмәйем, был яҡҡа сығып китәң дә теге Нагорный аша, йә Мораҡҡа барып етергә тейешһең. Йә унда белмәйем, тағы ҡайһы яҡын урында бар. Ни беҙгә бер ябай ғына яңылыҡ булып күренһә лә бит, ул ауыл халҡы өсөн үҙенә күрә бер ҡайғы бит инде. Һин ауылдың эсендә заправка ултыра ине, ә хәҙер һин әллә ҡайҙа барырға тейеш. Асфальтҡа сығып, асфальттан һуң тағы әллә күпме бараң бензин алыр өсөн генә. Йәй көнө кәрәк, матайҙарға кәрәк, төрлө блоктарға кәрәк. Шулай. Ҡайһы бер яңылыҡтар һиҙелмәй генә үтеп киткән булһа ла беҙҙең өсөн, тибет. Бына ауылдың эсендә ниндәйҙер теге медпункт, ниндәйҙер заправка, мәктәп ябылыуы үҙенә күрә бер айырым ҡайғы. Мин әле теге берҙә иғтибар иткәнем булмаған, менә әле Башнефть инде Роснефтьҡа ҡарайымы. Шунан һуң менә әле был шартлатыуҙарҙы ҡарап ултырамын. Нөрлө станцияһындағыһы ул Транснефть Урал акционерҙар ойошмаһыныҡы. Әле Ҡандрала янғаны Интек Хим компанияһының нефть һаҡлағыстары. Беҙҙең Башҡортостандың бер генә нәмәһе лә ҡалмаған. Башҡортостанды теге тирәләп тороп һауалар инде. Үҙебеҙҙең нефтте башҡа, Мәскәү ала инде ғәҙәттә. Менә шул исемдәренә иғтибар итһәң дә, бер Башҡортостанға бәйле бер Исеме ҡалмаған. исеме лә ҡалмаған хәҙер. Дөрөҫ. Минең егеттәр бер оло тема бар. Һеҙ ишеттегеҙ микән, уны юҡ микән? Мин хәҙер шуны һеҙгә уҡып ишеттереп таныштыраһым килә. ВКонтактела бер видео таралған, бәлки һеҙҙең дә күҙегеҙгә салынғандыр ул. Унда Айгизә Ғаббасова яҙған хатты уның 2 туған ағаһы уҡый. Мин бөгөн тапшырыуға ғәҙәттә булмағанса әҙерләндем һәм әлеге видеоны тыңлап, әлеге хатты яҙып алдым, башҡортсаға тәржемәләнем. Шуны уҡып ишеттерәһем килә. Мин Ғаббасова Айгизә Илдаровна, Белорет районы Аҙнағол ауылында йәшәйем. Барыһы ла 2025 йылдың февралендә башланды. 16 февралдә туғандарым шалтыратып әсәйемдең үлемен хәбәр иттеләр. Был ваҡытта мин Белорет ҡалаһында инем. Өйгә ҡайтҡас, ағайымдың юғалыуын белдем. Шунда уҡ уны розыскка бирҙек. Шул уҡ ваҡытта ағайым менән әсәйемдең Белорет районы Сәрмән ауылында Зариповтар ғаиләһендә булғанын белдем. 14 февралдә улар әсәйемде Аҙнағол ауылына ҡалдырғандары тураһында ишеттем. Шул уҡ көн төндө әсәйем вафат булған. Ағайымды ошо уҡ кешеләр махсус тотҡарлап тороуҙарын, Зарипова ахы менән фиктив никах эшләп, көсләп СВО-ға ебәрергә теләүҙәрен белдем. 2025 йылдың 17 февралендә улар никах теркәгән. Шуны ла әйтергә кәрәк, быға тиклем улар таныш булмаған. Уртаҡ йыйған малдары юҡ. Никах теркәлгән ваҡытта был ҡатын башҡа ир менән мөнәсәбәттә була, әле лә шул килеш. 2025 йылдың 19 февралендә контракт имзаланған. Ағайым СВО-ла булғанда гел бәйләнештә булды. Контракт имзалағанын хәтерләмәү тураһында үҙе һөйләне. Минең фекеремсә, контракт имзалағанда бик иҫерек йә башҡа төр тыйылған мәддәләр аҫтында булғандыр тип уйлайым. Ул мине Зарипова ахы менән теркәлгән никахты тарҡатыу тураһында һораны. Генераль ышаныс ҡағыҙы йәки доверенность ебәрҙе. Ә киләһе аҙнаһына уны хәбәрһеҙ юғалған тип иғлан иттеләр. Белорет ҡалаһында 3 мәхкәмә ултырыштары уҙҙы. Уларҙың бер ниндәй нәтижәһе булманы. Эште туҡтаттылар. Бер нисә тапҡыр прокуратураға яҙҙым, шулай уҡ нәтижәһеҙ. 2026 йылдың 2 ғинуарында миңә ағайымдың үлеме тураһында хәбәр иттеләр.
Уның фиктив хатыны ерләүдә катнашу түгел, кайтып та күренмәне. Мин Габасов Илдар Нурисламулланың кызы, атайым Афган һугышында катнашкан. Дип әлеге хатта һөйләй әлеге яшь бала түгелдер инде бәлки, бала дип әйтү ярамайдыр. Шулай да бында тагын өстәргә кәрәк ошо мәгълүматты. Контракт имзалаган өчен килгән 3,5 миллион рубльде Зарипова ахы алган. Банктан ядулар Айгизәнең кулында бар, диелә. Илнар менән Айгизәнең әсәләренең капыл гына үлеме лә һораудар тудыра. Әлеге вакытта Зарипова ахы һәлак булган Илнар өчен хаклану министрлыгыннан биреләһе акчага ла кул һуда дип яза Айгизә. Менә ошондой хат теге видеоһын тыңлагастан беренче кинәт кенә шундый ышанып булмай башта, әмма был беренче генә осрак түгел бит инде, без барыбыз да беләбез, Башкортстанда гына түгел, бөтә Россия буйлап теге черные вдовы дигән мәгънә керткәннәр бит инде хәзер ундай хатын-кызларның күплеген әйтәләр, билдәләп үтәләр. Хатындар ирҙәрҙе теге иҫертеп, фиктив никах эшләтеп, һуғышҡа ебәрәләр, тегеләре тиҙ генә юҡҡа сыға һәм уларҙың аҡсаларын алалар. Ирҙең ғаиләһе, бәлки уның элеккеге хатыны йәки балалары уның һәләк булғанын, уға бирелгән аҡса тураһында ла белмәй ҡалалар. Менә был осраҡта мин теге 2 тапҡыр, 3 тапҡыр аҡсаға баҫым яһаным. Шулай да үкенескә ҡаршы бына әйтергә туры килә инде. Алданған ғаиләләр, аҡса өсөн көрәш, кәрәкһеҙ һуғышта ҡатнашып һәләк булыу, менә шул хәтлем бөтөн әйбер бер-береһенә үрелеп мәғәнәһеҙлеккә барған кеүек. Әммә шулай да теге омбудсмен булараҡ минең өсөн ошондай алдауҙар дәүләт кимәленән дә, шулай уҡ ауылдаштарҙан бер-береһен алдап, ялғанлап, кешене һуғышҡа ебәреп, уның аҡсаһын алып, теге хөкүмәт бүлгән аҡсаһын алып, урлау тигән һүҙ бит инде был. Әсәһен үлтергәндәрме, үлтермәгәндәрме, уныһы билдәле түгел, әммә нәҡ ошо көндө һәләк булған. Бәлки ул да берәр нәмә эскән булғандыр, кем белә инде уларын. Менә был нәмәләр тураһында нимә уйларға ла белмәйем, егеттәр, әммә шулай да мин теге ҡапма-ҡаршы фекерҙәр, шулай теге зыҡ ҡубалар күңелдә, башта. Һеҙ нимә уйлайһығыҙ әлеге хәл тураһында? Берәр төрлө фекерегеҙ булырмы? Әллә һеҙҙә һүҙһеҙ ҡалһағыҙ да аңлармын, мин әйтәһем килә инде. Ишеткәнегеҙ бармы ошолар тураһында? Микрофондарығыҙҙы ҡабыҙығыҙ инде, икәүләшеп ултыралар. Минең бесәй килеп инделәр, мыйылдай баштан ошоға микрофонымды һүндергәйнем. Уны бында бер хатын, 3 бала, бер бесәй, ҡайберҙә 6 бесәй булып китә, ана сайылда әпәт мыйылда бер. Ярай, бер әйтермен бер һүҙ, уныһы ла йәмһеҙ тип башланым да. Был һуғыш башланғандан алып нисә ел үтте? 4 йылдан ашыуыраҡ ваҡыт үтеп китте. Һәм был һуғыш арҡаһында бик күп кеше аҡса эшләй. Шул уҡ теге генералдарҙан башлап, ауылдағы шул теге черный вдоваларға хәтлем. Хатта мен осраҡтар ишеткәнем бар, ҡайһы бер хатындар 3-әр тапҡыр кейәүгә сығып, шунан 3 ирендә күмеп, үҙҙәре бер тапҡырҙа йыналазарына бармайынса, 2-әр, 3-әр өй, теге фатирҙар һатып алған тураһында ла ишеттем. Шуға күрә был бизнес булараҡ аҫҡы теге кимәлдә лә ҡоролған ул. Мәҫәлән, мына әйттең бит әле, ул бит хатындың эше түгел ул. Уны әлләгемдән таныштырып, әлләгем шуны табып, шулай бит инде. Улар бөтәһе лә бер-бер менән һөйләшеп эшләйҙәр алар. Военком шул мафияның эсендә, ошо ҡара эштәрҙе организовать итеге ойоштороусы кеше бар. Шуның тышында ошондай хатындар бар ул, теге еңел генә тиҙәр бит әле. Путиндың бер матур һүҙе бар, үҙе насар булһа ла, теге с низкой социальной ответственностью. Шундай махсус хатындар табып, ундай эскән ирҙәрҙе лә табып, шуларға имза ҡуйҙырып, шуны бер ниндәй ҙә тикшермәйенсә, шуны судьялар да улар үҙҙәренеке һуғышҡа ебәреп, әгәр бында суҡый башталар, теге военком аша тегендә әйтеп, уны алға ебәреп үлтереүсе, ул ҙур мафия ҡоролған. Һәм шундай кешеләр, шуны мына ойоштороусылар бөтә ерҙә лә бар, улар бик күп аҡса эшләй. Мәҫәлән, ул аҡсаның бөтәһе лә ул хатынға китмәй бит ул. Ошо ойоштороусы мына сынйырҙа, цепочкала кемдар, бөтәһе менән дә бүлешәләр. Шуға улар өсөн ошо һуғыштың бөтөү битенләй теге кәрәкмәй.
сынакта, чөнки һәрбере шу тиктем күп акча эшләй. Һәм ул тик Башкортстанда гына түгелме? Аны һин дөрес әйтәһең, Россиянең бөтә теге тармактарында теге берәй нәмә, ну, кеше яшәгән һәрбер урында ошондай мафиялар корылган һәм улар бер-бер арасында бик матур элемтә тоталар. Әгәр әдрәк кенә өскә бермәсә башлар, шунда үлтерәләр, кирәк акча килеп тиз генә бүлешәләр дә, теге ул судка барып yetkәнче теге ул акчаны осыла әлләгә сыгып киткән була. Бер нәмәне дә теге нәмәһен, нимә тиерләр ул, справедливость, гаделлек тә табу бик кыен. Бер яктан шулай, икенче яктан менә һин лә аңлыйм, чөнки һин омбудсмен теге ялләргә тиешең бу тегешне, бигрәк тә безнең халыкты бит инде. Мин теге үзем яктан карыйм да, безгә ундай ирдәр нимә кирәк дип утырам. Эсеп йөргән, теге забор төптәрендә йоклаган, эте битенә теге алып килеп кагызлар күрһәттәр, шуга имзаларын куйган, кул куйган. Ул хатынны таныймы, танымаймы, әленсек шуларга бойгынып еще һугышка киткән теләмәһәле, белмәйм, ундай кешеләр безгә кирәкме, юкмы. Но ләкин икенче яктан һин теге хатын буларак, әсәй буларак һин аңлайм инде. Шуга бик катмарлы мәсьәлә. Бу һугыштың әшәкелектәре туп-тулы. Менә без теге Путиндан башлап, иң астагы звено хәтлем бөтәһе теге ошо нәмә шайтандың системаһында эшләйләр, каһәр хуккары тигрәк кенә коргалар булыр инде. Булһын инде тип дуга итеп куяйм инде. Бәддуга, хатта дугала түгел. Бөтәһендә бөтә нәмәләрле корган, тамырлары ла корган, эшләре корган, үзләре ла сукынып китһендәр, белмәйм. Шу тиктем әшәке халык. Ну, ислап шулай бит инде, Айгөл, менә. Безнең эште генә хугына, менә матур бер республика төзим тиһәң бит, улар һиңа каршы чыгасак бөтәләр, шулай. Менә бер нәмә бит төзергә теләһәк, улар безгә каршы чыгасак. Чөнки уларга ул система эчендә улар акчалай эшләй алмаячаклар, улар ундай система эчендә карьералай эшләй алмайдар, улар ундай гадел система эчендә акчалай эшләй алмайдар. Шу уларга нимә кирәк? Уларга тик шу шайтан системаһы гына кирәк. Шуга корып китһеннәр. Гафу итегез, мин дә теге яним көйдәлә китте менә, шулай бит инде. Шундай әшәке халык туп-тулы. Күн бер-беренә көнләшеп, бер-беренә акчаһын бүлеп, ниндәй шайтанский берәй менә фикер бар, шуны уйлар кирәк бит әле, уны оештырырга кирәк, уны фикерләр кирәк, ундай кешеләрне табыр кирәк. Менә бөтәһе лә һәйбәт якка эшләтһәен үзләрен баштары, менә күпме алга китернег, шул ук Башкортстан, Хабировтан алып артка хатын. Ләкин бөтәһе лә шул теге шайтан системасында эшләйдер. Шуга аптырата инде. Күпме кешене шулай алдарга була икән дип. Бернисә тапшырып без рекрутерлар турында һөйләшкән идек, хәтерләйсезме? Шулай ук авылдарга килеп, теге һәрбер рекрутерланган ир-ат өчен рекрутер 100 мең, 50 мең күпмелер акча ала дип. Менә был цепочкага, менә был сылбырга әлеге Руслан һин әйттеге, мин һөйләгән, һин дәвам иткән сылбырга рекрутерга өстәһәк, теге һәрбересе үзенә җитәрлек акча эшләй бит инде был эштә. Шул фәрмәндә хәтерләйеңме? 2 ай элек 3-4 егет дип алган, икеһе агалы костылы, өсөһе агалы костылы. Сермәндән Азнавылдың эргәһендә генә көчләп алып киткәндәр дип, Нижегородскийме, Екатеринбургскийме номерларына, шуннан ул машинаны кайда таптылар? Донецкта таптылар. Шул кешеләр йыялар, улар наводка эшләгән кешеләр бар инде. Кемдер менә унан алдарак тагы бер теге һөйләп киткән бер нәмә булган вакыйга, бер кеше атка магазинга төшәлә, таныш кешенең минең бер нәмәһе инде, агаһы. Югаллыгы, караһалар һугышка барып эләккән. Тимәк, теге нәмәләр, участковый полициялар бар бит әле, ун турында әйтеп үткәнне. Улар караңкырап йөри, кайда ничек насаррак ята дип әйтәләр бит, әйбер өчен. Булар теге насаррак яткан кешеләрне карап йөрдәр. Кем бөрдә яшәй, кем эсенкерәй. Шуларга теге наводка бирәләр дә, военкомдар көтеп кенә артта көтеп утыралар. Әдрәк кенә теге аракка алырга, ягымына тәмәке алырга атка магазинга төшә, булай да теге заиф кенә бит. Машина эсенә төртүкстәйләр дә, көчләп бер теге янәяттәре булһа, шуны менән куркытып, теге кул тамга куйдырып, һушка еберләр дә алалар. Шулай. Бик нәмә инде. Ябай гына эшләнгән система. Русланның бер һөйләменән башлап китәйме бит? Теге бүген буйындырыклык ала башлаһак, улар бөтәһе лә каршы була дип. Был дөрес, ләкин был бүгенге көн өчен дөрес. Иртәнге көн өчен, менә иртәнге. Менә шул бүген бөтәһе лә каршы булган кешеләр, иртәгә улар бөтәһе лә буласак безнең яклы, бөтәһе лә каһарман буласак. Һәр бере һөйләячәк, менә кыен заманда нитиклем улар тырышкан дип. Мин менә 1-2 адым алга карарга яратам бит.
киләсәк тарих мына нисек буласак. Бұл илдә Русия тип аталган илдә, ә без әлеге көндә Башкортстанда Русиянан нык айырмайбыз. Ул бер ер ул барыбер. Русияла һәр вакыт шулай булган. Бүген мына теге хөрмәт күргән кешеләр иртәгә теге иң әшәке бәндәләргә әйләнәләр бит инде. Бүген халык дошмандары дип ханалган кешеләр иртәгә теге батырлар бит, уларга һәйкәлләр куялар. Мына шулай буласак тагы берде, кардәшләр. Без буны тарихтан гына нисә тапкыр укып белдек бит, һәм без үз күзебез белән күрдек. Теге әллә кем булып йөргән агайдар, апайлар, исләйсезме теге коммунизм төзеп йөргән кешеләр булды бит инде. Авылларда, калаларда азак теге дөнья әйләнделәр. Уларны бөтәһеләр төкүреп, әрләп, мына йөри торган элек шунда акыл өйрәтеп, партком монда берәй теге партияның бер филиалының етәкчесе фәлән икән. Уларны дөнья шулай үзгәреп киттеләр. Бөтәһеләр СССРны теге әрләй башланы бит инде. Кәмһетеп, мыскыллап, Ленин тураһында карикатуралар, сатиралар, анекдоттар күпме булды. Мин шул хатта бәләкәй булһам да аптырап карай торган. Нисек инде мына кисә генә мәктәптә бөтәһеләр 100% мин күпме лагерьларга үзем йөрдем. Һәр бере була торган коммунист. Мына бәләкәй генә кызыкайдан алып, теге галстук тагып, безгә акыл өйрәтеп йөргән бер кыз була торган. Мине янды гыйдырә торган бер кызыкай шунда. Нимә дип аталар? Староста. Һәм икенче тегешләр тугандар араһынан да кеме унда партком, кеме ниндидер партия етәкчесе, бөтәһеләр бердәһеләк булып йөрделәр дә, шан үзгәреп киткән. Бәй карайың, бөтәһеләр коммунистларга каршы икән, бөтәһеләр СССРда яшәгәннәр, яратмаганнар, көлгәннәр, эстән генә бөтәһеләр белгән. Кем белән һөйләшмә, бөтәһеләр, без белдек ул алдан дип. Белмәйм, мин ул халык тураһында белмәйм, мин үземнең атайым өчен беләм. Ул көлә торган һәр вакыт мына өйнең эчендә бит. Уның бер һүзе була торган теге. Тиеш дисәң, атай ул тегендә булырга тиеш дисәң, тиешкә калһа ул күптән коммунизм төзелергә тиеш. Тей торган минең атай. Ул атай гомере кермәгән ул коммунистларның партиясына, яратмай торган. Мына ни өчен буларда һөйләйм? Шул ук буласак, кардәшләр, мына бернисә ел эчендә бөтен емерелһә ошо. Мана һез күрерһегез әле. Бүген ана шул Айгөл әйткән рекрутерлар, хугышка ибәрүчеләр, хугыш өчен бүген теге кул күтәреп утыручылар, улар бөтәһеләр булып китәсәк герой. Без хугышка каршы булдык. Һез кем ул? Һез сит илдә әллә нимәләр һөйләп утырдыгыз. Мана без бында тырыштык. Мана мин үзем күпме кешене алып калдым. Бүген үзләре хугышка ебәргән әшәкләр бит, мына бәндәләр. Шуңа уларның әйткәннәрен хаклап барырга кирәк. Унда скриндары менән, посттары менән. Мына ул кешеләр әйтәсәк, без гомер буе каршы булдык. Без эшләнек бында ана шул егетләрне ебәрмәс өчен. Һез белмәйгез. Мин унда яздым ул, ләкин мин күңелдә белә торгайным, бу әшәк спектакльләргә йөрәсәк. Спектакльләрдә, кардәшләр, ошо сюжеттар күрһәтеләсәк. Мана, мәсәлән, ниндидер бер әшәке катын фәхишә, контрактнан кемдер хугышка ибәрә. Мына спектакльдә буласак матур гына һәйбәт кешеләр, персонаждар буласак, әшәке персонаждар, ана шул хугыш яклылар, һез шуларның бөтәһен дә күрәсәксегез. Һәм буласак берәй, мына төп геройдар, улар хугышка каршы төрмәлә утырган, Путинды яратмаган, мана шундыйларны һез каһарман герой итеп күрәсәксегез. Һез үзегез буласаксыз герой. Бүген бер төрле һөйләйгез. Иртәгә тулынса 180%-ка әйләнеп икенчесен һөйләячәксегез. Мына тагы бер нәмә, йомгаклап. Беләгезме, шундый тенденция буласак, тотыш халык, башкортлар боендырыксыз дәүләт өчен кыскыра башлаячак. Мына без әле нисә кеше ошо кулларның бармактарын санасак, без бәлки унда 10-12, Башкортстанга азатлык, урыс дөньяһы тарайһын дип әйтүчеләр, без бәлки унда берәй 12 кеше. Күрерһегез, унда йөзәрләгән 1000 кеше буласак, Башкортстанга азатлык, дөмөкһен урыс дөньяһы дигән йөзәрләгән 1000 кеше буласак, безне онытасактар ул. Һез башламаныгыз, без башладык ул эшне дип әйтәсәктәр.
Мин шулай күрәм, кардәшләр. Менә был 2 адым алга. Бик аптыраясакһыгыз. Халыктың ни тиклем нык үзгәрәсәгенә. Менә шундый уйлар. Шулай, шулай. Әле үк бит инде әйтәләр, нимә беләһегез, Башкортстанда яшәмәгәс, кайтып һөйләгез диеп, еш кына ауызды ябырга тырышалар бит инде. Кайтып Был һөйләгез, ошо әйтте рәхәт инде. халыктың карагыз, халыктың бозылуы, Айгүл әйткәне бит. Бер яктан иллюзиялар да юк минем. Ошо халыктың теге нитиклем рухи халаты, әхлагы нинди кимәлдә икән. Минем иллюзиялар юк. Хатта теге контракт менән түгел, үз ирҙәрен, балаларының аталарын кайдалар ебәреп яткандарына мин аптырамайм ул. Был һугыш тагы кешеләрне нисек үзгәртте? Мына русса бер һүз бар бит. Нормальность. Кадимлелек дип тәрҗемә итәк бит. Мына шул нык үзгәрде. Хәтәр әшәкегә әйләнде халык. Элек хатта теге әкияттәрдә булмаган нәмәләр, хәзер мына видеоларда сыга. Әкиятта теге һөйләйләр бит инде. Мәсәлән, үзенең балаларын ашарга әзер булган берәй мәсекәй әбей әкияттәрдә. Я берәй ен бәрие үзенең балаларын бешерә ашай бит. Ул әкият бит инде ул. Хәзер ана шундый бәндәләр безнең арала йөри. Ирҙәрен ебәрәләр дә теге һугышка. Шул аҡсаны алалар. Теге тәжрибәһеҙ кешенең ҡулына күп аҡса килеп инһә, был ҡурҡыныс бит. Ул кешене әйтә, үтерә. Кеше ундай аҡсаны күрмәгән бит, миллионлаған. Ул аны шул аҡсаны тота ла, теге китә ниндәйҙер аҙғынлык, разврат, аҙаҡ йүнле нәмә менән бөтмәй ул бындай нәмәләр. Мына ҡыҫҡаһы, халыҡтың әллә инде теге төптә ятҡан ҡурҡыныс уйҙары әкиәттәге һымаҡ ниндәйҙер сюжеттар бит ошо донъяға килеп сыҡты. Ысынлап та ул әкиәт. Нисек инде мына һин үҙеңдең, әйтәйек, улыңды ебәрәң. Иң тәүҙә миңә һөйләгәйнеләр ул шундый яң. Икешәр улдарын ебәрәләр. Икешәр улдарын күмгәндәр, име менә ҡатындар. Икешәр балаһын ебәргән һуғышҡа. Мин ҡайһы ваҡыт һинде әкиәт тип дөрөҫ әйтәһең, ул әкиәттә булмағандай кеүек. Әммә ҡайһы ваҡыт шундай фекер тыуа, бәлки был теге әкиәт сәпсим үк булмаған әйбер түгелдер ул тип уйлай башлайһың ҡайһы ваҡытны. Шулай, Әкиәт ҡыҙғанысҡа ҡаршы. юҡтан ғына килеп сыҡмағандыр тиеп. Әллә инде туҙға яҙмаған теге нигә ватанға бурысыңды биреү. Ниндәй ватан, нимәне һөйләйһең ул? Русия беҙҙең өсөн ватан түгел. Ана һинең ватаның Әбйәлил районының сигендә бөтә. Ана шул һинең ватан. Һин хатта теге ҡайҙалыр Верхний Уральскка сығып китһәң, ул һинең өйөң түгел, ул урыҫ донъяһы. Шулай. Әллә ҡайҙан да 2000 километр кемдән һаҡларға, яҡларға һин? Үҙеңдең үҙеңдән тыуған баланы ебәреп ятаң, әллә инде ахмаҡ һүҙҙәр һөйләйҙәр. Ватанды һаҡларға, ватан алдында бурыс, нацистарға ҡаршы көрәшергә, менә белмәйем. Быны бит инде улар яҙа һәм ыслап та ышана шуларға. Шундай кешеләр бар. Белмәйем, әле теге әлегә баяғы әкиәттәге һымаҡ ниндәйҙер тылсымлы донъя, бер теге томан биләгән дә кешеләрҙең күҙҙәре теге томаланған бит. Ләкин тағы бер дә әйтәбеҙ, был заман барыр үҙгәрәсәк ул. Кешеләрҙең күҙе асыласаҡ. Бөгөн бит бер нәмә һөйләгәндәр, иртәгә ҡапма ҡаршы һөйләйәсәктәр. Бөгөн мин күп һөйләнем, ғәфү итегеҙ. Бөгөн барыбыҙ ҙа күп һөйләйбеҙ. Руслан, эстәйһеңме? Мин 2021 тапҡыр, 2021-дә Канадаға күскәндән беренсе тапҡыр ҡайтҡанда, шул Ҡуштау ваҡиғаларынан һуң инде Фаил Алсынов дуҫтары менән ҡаршыланылар, барып төрөк кафеһында сәй эсеп алдыҡ инде. Беренсе тапҡыр уны менән таныштым, уны беләйнем булғанын, ләкин күргәнем юҡ ине, сөнки мин Башҡорт иттифағында, ысын әйткәндә, бер ҡасан булғаным юҡ ине. Шунан һөйләшеп ултырғанда бер ҡыҙыҡ ҡына бер ваҡиға һөйләне инде үткәндән. Айрат ағай, Дилмөхәмәтов башҡорттар араһында тик ныҡ насар һөйләй. Эшкинмәгән халыҡ ҡол нәмәкәй фәлсәфәһе менән йәшәйҙәр, араларында яҡты кешеләр, беҙ аны туҡмап алғайныҡ.
егет мына тупландык да әдірәк тукмап алдык деп. Улай итеп башкорттар турында әйтергә ярамай дип. Мына хәзер Туҡмау тип уйлап аталмай отырам. ул, Руслан. Туҡмау тип аталмай, ҡаҡҡылап алыу тип атала. Әдірәк сәпеп алдык та инде, сәпепне. Яңылыш аңламагыз. Сәпеп теге әзмәт әдірәк төрткөстә алгандарында айратага улай түгел, бит мына халык көчле, мына яшьтәр тегеләй булай. Фәлән түбән тип. Мына ысынлап та Айрат Дөлмөхәмәтов у яктан дөресрәк әйткән бит. Мына ошо нәмәләр, вакыйгалар бит, нык куркыныч, теге кризисный вакыйгалар, хугыш, кешенең ысынлап та теге асылын күрһәтә, эс яктан нинди икән. Һин дә мин бөтәһе лә йөрнө бит инде кисәге хугыш башланганга хәтлеме бит. Я булмаса ковидка хәтлем. Эргәңдә йөргән кешеләр, һинең менән теге мәҗлесләргә йөриләр, кунакка йөриләр, дус булып йөриләр. Я белмәйм, балыкка йөриләр һин менән. Кемдер эсә анда. Хугыш башлангайны кемдә нимә икән күренде ул. Эсендә әлемләр ташып йөргәннәр бит. Теге рухтары әйләнеп ошо тышка сыктыла, үзләренең асылдарын күрәттеләр. Шул аптыранды койдым. Минем дә дустар әйдәйди, нык хирәгәйди. Менә хәтта Канадалы бер дус та калманы. Төрле сәбәпләр инде исендә әйткәндә. Ләкин менә һәрбер вакыйга кешене асып бара. Адагында теге бердән урталык алганда. Шуңа бер яктан эсен әйткәндә куркыныч хәл. Безнең ул башкортларның ничә проценты шулай яшәй икән ул? Уянмайынса бит. Әллә инде кирәкмәгән теге илаһтарга теге дуга кылып та түгел, табынып. Бөтенләй яңышлык фикерләп, тарихты белмәенсә, теге киләсәкте күрә алмаенса, куркыныч хәлсенә. Бөтәбез дә уянмаенса, тәүбә кылмаенса, ысынлап та дөрес нәмәләргә дөрес, хакырлык бар икән, теге гаделһезлек шуга юк дип әйтмәенсә, безнең киләсәгебез бик куркыныч һәм бик кыен. Ләкин бөтенләй өмет теге өдөргә лә ярамай, ысын әйткәндә уянган кешеләрдә туп-тугры бигрәк тә яшьтәр кылгандыра. Яшьтәрдә теге күзәтеп барабыз. Бөтен өмет шуларда инде. Менә зуррак теге аксакал агайлар менән дә һөйләшеп торам, исемнәрен әйтмәйм инде. Болай да теге уларның теге ситуациялары әзрәк теге нескә. Шуңа улар да теге яшьтәрне күзәтеп барабыз ди, төрле теге каналлардан. Бөтен өмет һездә, яшьтәрдә дип куйдылар инде. Хәтта бездән дә яшьрәк мин нәселләрдә әйтәм. Без үзебез дә урта яшьтә бит инде. Беҙ йәштәр Безнең теге эстә яшь булһабыз да йөрәк янһа теге тик теге типһәлә, ләкин теге был эштәрне башкарасы минеңсә әле менә 35 яшькә хәтлем егетләр һәм кызлар. Бөтен өмет уларда. Бәлки яшерәктәрдер дә бүгенге көндә югары сыйныфтарда укып йөргән балалар булыр. 35-кә тиклем дип әйттем бит шуга. Ул астагы теге нәмәне Тәүсиләр. әйткем килмәй яшьтә, 17-нән, 15-тән, 14-тән башлап та булуы ихтимал. Дөрес. Мин дә риза яшьтәр тураһында теге күбеһе башкортса белмәһәләр дә, хәтта ысынлап та мына башкорт тарихынан, башкорт культураһынан ситтә яшәгән, үскән булалар да яшьтәр бит. Ул аптырата ул менә яхшы мәгънәле аптырата. Теге нык уларда рух бар, буйындырыксызлык тураһында улар уйлана, күбеһе теге флагтарды куялар бит инде. Шуңа нема яшьтәргә бит тә өмет. Был Айрат агай тураһында теге каккылап алдык дип улар әйткән инде, ул теге әйтешкәндәр, тәнкыйтьләшкәндәр. Айрат агайдың холкы теге ысын башкорт холкы бит инде. Менә ул ысынлап та башкорт холкы. Әгәр ул тукмап истән язмаһа гына, ул хәтта теге типкеләһәләр дә ул астан аяктарын тешләп ятыр инде. Ул шундый кеше бит ул. Ундай егетләр күп безнең, Аллага шөкер, безнең арала бер гасырда бирешмәгән, теге алга барган, үлгән себет ул үзләренең теге фикерләренә, максатларына тогры кешеләр безнең арала бар. Менә шулар өмитте арттыра. Бигрәк тә яшьтәр әйттек. Чөнки бындай режим астында нисек шундый балалар үсеп сыккан дип кайвакыт аптырап утырам. Бөтен нәмәне һындырып беттеләр бит инде. Бөтәһен дә теге Шайморатсыларга әйләндерергә, бөтәһен дә Путинсларга әйләндерергә күпме акса түгел ди бит. Митингка уларда ташлайлар, күпме тәрбияләйләр. Шуңа карамастан барыр, менә бүгенге көндә өмет бирүсе яшьтәр күренә нык. Әлхәмдүлилләh, мин буның өчен бик шатмын. Шуңа теге бөтенләй бөтереп ташларга кирәкмәй. Безнең халык арасында ундыйлар әз дип, улар әз, ләкин икенче кешеләр менән сагыштырганда, улар
процент мына нисбәт ягынан мин күбрәк дип уйлайм. Төрле халыктарды күрергә була бит инде. Юк, безнең халык арасында өмет байтак. Теге гыйлем ягынан нибет күптәр укыган хәзер, университет бетергәннәр, теге тарих менән кызыксыналар. Безнең yetişirliklär buhala, pluslar da күп. Biz күп һөйләнек буның турала. Мәсәлән, наркомания һәм дигән нәмә ухаттым бездә таралмаган. Искелек кәмене һуңгы вакыт, дибет. Ул һөйләнек бит инде 90 елларда куркыныч ине. Хәзер ул кәмене теге кыскаһы әз буhala, мин риза ул әз. Ләкин әйтәйек, бер 50 кеше буhala, 50 кеше. Был барыр өметләнер өчен зур сәбәп. Балаларды тәрбияләү, гадел итеп тәрбияләү, айык итеп тәрбияләү, белемле итеп тәрбияләү үзебезнең кулыбызда. Ситтә калмаска кирәк. Безнең балаларны үзебездән башка беркем дә тәрбияләмәй, үзебез тәрбияләргә тиешбез. Шулай итеп тамамлайыктыр. Бүген безнең бигрәк тә караңгы тапшыру булды шундый миңа калга. Гел авыр хәбәрләр һөйләштек. Бер юньле матур хәбәр дә булманы безнең. Үкенечкә. Мин кичә бүген әзрәк Картатауды уйлап йөргәнем. Берниндәй дә хәбәр килеп итмәй. Шуны сукый башланлармы, юкмы, теге эшләр ниндәй стадияла бара икән? Безнең тамашачылар яташа булырны. Дәвам итәләрме, юкмы? Мине нык борсы инде. Мин үзем әбиялдән булгас, миңа якын гына бер урын. Анда ике теге кызыл һәм олы кызыл менән бәләкәй кызыл, кече кызыл нәмәләр башланып китә. Бик матур урындар, шуга менә исем нык борсы йөрим. Әсендән шуга ятһагыз теге комментарийларда я булма теге шәхси бик һәйбәт булырны. Яман яным көйөр. Хатта менә ул кешеләрде ошо Рәсәй таркалгас, мин нисек языландырырга менә нык уйлап йөрим биләгез. Оны булай бушта калырга ярамай. Кем шунда менә кемдин шунда теге эшмәкәрлек иткән бит шул Картатауды эшкәртү буенча. Белмәйм ул. Алда менә әйтеп куям. Бөтенләй йәлләмәйсәк без. Менә мин кулымдан килгәнчә йәлләтмәскә тырышасакмын. Аснап та шулай. Ятһагыз бик рәхмәтле булырмын. Хатта канадский спецназга мин снайперга барып өйрәнеп, бөтәһен дә баштарын емердем. Менә эсне әйтәм, менә йәлләмәенчә әйтәм. Без никакого суда и следствия. Без никакого суда и следствия. Мана рәхмәт кардәшләр, безнең тапшыру тамам. Я алай калдырырга ярамай ондай мәсьәләләрдә. Менә күп бөтә халык каршы сакта 99%, evet. Беркем дә уны эшкәртергә теләмәй. Ләкин бөтәһендә теге фикерне төкүреп, әллә инде урыс компанияһын әп килеп исеме лә алай итне, русская медная компания, Екатеринбургта утырган бер хайвандың бер компания, evet. Уның башына бер нәмә суын ебәргәрәк ине. Бездә бөтенләй кешегә ханамай, әлләмәләр килеп безне йөрдәрде сокыйлар. Шуга яман яным көйөр, шуга әйтәм мин. Улар ул көн yetib килә. Рәсәй таркаласак 100%. Власть Алла бирһә безнең кулга килсәк 100% иншалла. Онда гаделлекте без үдә алып киләсәкбез. Кылыч менән кирәк була кылыч менән, китап кирәк менән китап менән, ләкин ул гаделлек буласак. Булай калдырырга ярамый ул мәсьәләләрдә. Теге аямаган нимәле бер ирбары итәле, тәнен түккән канын һис бирмәгән башкорт Уралын дип. Нисәмә була Уралда хаклап килделәр бит. Менә ошо хайвандар вакытында бөтәмәндә тараттырдылар. Рахим вакытында ярай более-менее инде, әдрәк бирде инде. Ләкин менә һуңгы Хабиров вакытында башкортлардан менә нисәмә буат кан түктек, шу бөтен әмәнләрдә тараттылар иде. Хабиров менән ул башка, ул мәсьәләне башка сизсәк дә Алла бирһә. Айгөл, син шулай нишләп елмайма һин, алай калдырырга ярамай ул мәсьәләне. Мин һине аңлайм, мин уйлайм, Руслан. Хабировты хатыны менән ахыр гәрәгәне иң теге майданда бит. Менә шул бер адына шунда хакып торырга тиеш ул. Бөтәһе теге Муссолинини аскандар бит әле фашисты. Менә шуның көннән бетергә кирәк. Мин аптырмайм, үзне хайлагым да килмәй. Ул Башкортстанның дошмандары. Кем безнең халыктың нәмә тормышын насарайта,
Шулай бит инде. Акчаһын бөтөртә, предприятиеләрен тарата, кешеләрен барып үлтерә. Әгәр безнең Башкортстанда хәлдәр насарая икән көндән һуң, әле етәкләүче кешеләр улар безнең халыктың дошмандары. Шуңа ул халык дошмандары менән ниндәй улар ничек бөтерергә кирәк, шулай бөтерергә тиешбез. Рәсәй халкы ла шулай. Менә Путин бар бит инде, Рәсәй халкын да бөтерде. Улар араһында ла һәйбәт кешеләр туп-тулы. Менә Рәсәйнең хәлдәре насарая икән, тимәк, Путин яуаплы өчен бөтен үзенең теге мафияһы менән. Улар менән нимә эшләргә кирәк, Рәсәй халкы үзе эшләһен. Ә Башкортстанда Алла бирһә без гаделлекте үзебез килтерәчәк. Менә янып йөрим бит, аңлагыз, бу мин теге бәлки 10% гынадыр әле әйткәндәр. Мин әлләмәләр уйлап йөрим, менә гафу итегез. Әлләмәләр уйлап йөрим. Мин ышанамын, аңлайым һине, әмма әйтәһем килә, без кайтып иткәнсе уларҙы безгә хәтле үк хәл итеп ҡуясаҡтар эштәрен дип әйтәһем килә инде. Сөнки Бер ихтимал шулай буласак. хәҙер үк башланды бит инде, теге бер-берһен ашай башланылар, әле берһен, әле икенсеһен төрмәгә ултырталар. Шуңа безгә әҙерәге ҡалһа, безгә ана шул рекрутерҙар ҡалһа ҡалыр инде. Вакытында теге Хабировты 2010 елда Вилдан Яруллин үзенең Range Rover'ның багажнигында алып сыккан, evet. Хәзер Вилдан Яруллинды утырта башлаганнар, Хабиров үзенең Range Rover'ында уны алып сыкманы. Ләкин Вилдан Яруллинды ебәргәндәр. Әле ишеткәйнем, больницала йөрөп атып теге, нимә килде ул. Безнең теге правительство, хөкүмәтнең больницасында үзен теге юнәтеп йөрү ата дип ишеткәнем инде. Шуңа онда кешеләрне утыртмайлар, күрәгезме? Теге тоталар, ләкин барыбер теге бер эсун табып улар бөтәре сыгып тик торалар. Ана Мавлиев турында ишеткәнегездер. Теге гаепләнәләр дә акчалы алган, әздә түгел бит, ләкин моны домашний арест хәзер унан да сыгарасактар. Котыласа ул беренче. Мәсәлән, улар да айрым мафия, рекрутерлар турында һөйләштек. Бу дәүләттең әле булган кешеләр, властьлар, уларла бетәр шулай. Бер-берен терәк булып, теге әлләмә күрәткән булып, утыркан булып, эш күрһәткән булып, булар погон да алдылар бит берләре. Икенчеләр үзләрен эшеп киреләй берделәр. Нимә без пустого порожня коялар да тиякка булар, коялар да. Бөтен үзләренең энергияларын кирәкмәгән нәмәгә сарыф итәләр. Башкортстанда күтәрегез. Башкагы да шуга эшләтегез, фекергә дә шуга йөрүтегез. Ничек халыктың теге нәмәкәен хәлен төзәтергә, ярдәм итәргә, кешеләрне угышта үлтермәскә. Юк, әллә инде схемалар уйлайдар. Һез унда ул схема өчен утыртылмаганыгыз. Әмма улар, Руслан, халыктың хәлен еңләйтер өчен тоже утыртылмагандар. Шуңа әллә нинди өметтәр бар. Шулай. Ну, әйтәң инде безнең әлеге вакытта без худ менән генә көрәшә алабыз. Шулай бит инде. Кешеләрне өндәй алабыз һәм дуа кылабыз Аллаһ Тәгаләгә. Ләкин килеп иткәс, кул менән кайһы бер эшләрне башкарасакбыз дип әйтмәкчемен. Яхшы. Караусыларга шунлай әйтеп куяйык бит. Тамашасылар дигән үзе мин яратмыйм. Без тамаша өчен өйләшмәйбез. Караусыларга моны әйтәйек. Кайһы бер теге Руслан агайга да әйткән үзләрде, моны катыгын әйтеп әйткәндәрде, ул барыбер аллегорик нәмә әйтеп кабул итәргә кирәк. Тарихтан ниндидер картиналар, Муссолини фәлән дигән. Без күп һөйләбез Башкортстанның боендырыклыгы турында. Боендырыксыз ирекле Башкортстанда буласак гадел мәхкәмә, гадел каза. Әгәр кеше җинаятьтәр эшләгән икән, уның эше тикшерелеп, каралып, ана шул гадел мәхкәмә карар сыгарасак, иншалла. Гадел мәхкәмә. Ниндидер теге кешеләр һәрбер теләгән кеше үзе барала, үзе яза сыгара дигәнне ул бер yerдә лә булырга тиеш түгел. Бер касан да без мана шул уйды тотабыз, шулай бит. Ризагыдыр мин менә. Ул гадел мәхкәмә булһа, илдә матур цивилизация, дөрес төшенсәләр, акыллы кешеләр һәм бөек идея менән, якты идея менән дәүләт алга барырга тиеш. Шул вакыт ул буласак. Матур дәүләт, кешеләр үзләре киләсәк унда яшәргә, репатриация юлы менән бер тамсы башкортлыгы булган кешеләр теләясәк кайтырга, ошо дәүләтте артыннан үстерер өчен. Мин шулай уйлайм, кардәштәр. Рәхмәт. Минең әйтү сүзләр бетте бүген. Шулай.
Юл, өстәп қойайым әлі, мен немеге елмай отырдым Ишмарат сөйләгән хәзрәт бит инде. Күз алдыма килтердем. Мәсәлән, Башкортстанда шәригать булһа, шәригать кануннары буенча әлеге Башкортстан яшәһә ине, акча урлаһаң, онда кулды кесәләр бит инде. Шуңа уйлап отырам, Хәбировтың эргәһендә кешеләрнең береһен дә кулга алмасын бер ел эчендә. Bütün başlıklardan, bütün yardımcılarının, bütün biznesmenlerin kullarını уже böтәһен дә ярып таштаган буларны. Ике чиновниктан колын өзһә кебек, мына шәригать буенча береһе лә бер кашан да бер тингә лә теймәсләрне. Мына Османлы империя гомет әле, Османский империя, онда бит шәригать буенча бөтәләй яшәгәннәр. Шу куркалар бит инде, бу Коран булһа, булар безнең урлаһак берәмә кулыбызды китәсәктәр. Бер яктан дөрес урлама. Ләкин мына мәхкәмәләрнең архивына караһагыз, 600 ел эчендә 4 мына кулды киткәннәр. Шул үрнәк бит, мына 2 кешенең, 3 кешенең, 4 кешенең кулын кеселү 600 миллионлы кешенең дөрес яшәвенә җиткән 600 ел буена. Шуңа ондай мына әдрәк куркытып сөйләйм, бу нимә теләһәләр сөйләһәндер, ләкин кайһы бердә оша хәдги нимә ысулдар аша тәрбия эшләтсәң, итәң кеше ислап та тизгәрәк тәрбияләнә. Нишләп булмаган Китайда аталар бер кемдә нишләп ана Китайда не цивилизованный кешеләр яшәй дип әйтмәйдер дә, ел һайын майдан бар бит әле. Мао Цзэдун торган, һәйкәле торган. Шунда сыгараларда кем наркотик тараткан, кешеләрнең алдында, мына онда арттарына пуля ибәрәләр. Бер кемдә бер мәлә әйтмәй. Си Цзиньпин һинанда нинди диктатор алай, берендән дә берни дә тавыш юк. Шуңа мен куркыныч кеше, мына киләсәктә анда ипләбәрәк йөрегез. Анда демократиялы мәсьәләләрне ничек чәчәргә мин үземнең тәкъдим барым бар. Яхшы, һинең тәкъдимдәреңне тыңларбыз да хәл итербез шул вакытта. Әлбәттә, мин менә күпчелек ничек тавыш бирсәктер, шуга буйһынасакмын, ләкин кәмендә үземнең фикерләремне yetkермәкчемен Башкортстанның киләсәк бөек мәҗлесендә, дип әйтеп куяйм. Сөйләштек. Без куелган вакыттан сыгыбрак китеп барабыз. Бүген киңәеп киттек, яман. Шуңа тамамлаяктыр, егетләр. Удакка китте. Һинең бүген Тамамлай. онытылды ахыры, Руслан. Һин гадәттә Мен башта йоклап утырайным. Мин кыздым да киттем. Мин яман кызучы кеше. Уф, кызыл кийингәнем еще футболкам. Эштән кайтканым сисеп аташтырган вакыт булманы. Ярар, бик зур рәхмәт очрашуга килгәнегез өчен һәм безнең тыңлаучыларыбызга, караучыларыбызга шулай ук зур рәхмәт. Кемдер комментарий яза, айрылса рәхмәт, лайк куючыларга, таратучыларга һәммәгезгә лә. Барыгызны да байрам менән котлайбыз, тагын бер тапкыр байрам өскөн дәвам итә. Димәк, әле безнең байрам итер көндәребез бар. Исән һау булайык, килә һазна яңадан күрешербез. İnşallah. Рәхмәт. Исән